I like Egypt very, very much. It's beautiful. I love Egypt because it's very, but very, very beautiful. هذا البرنامج برعاية TCL رائدة المنظفات صديقة البيئة للفنادق والمستشفيات. تشجيع السياحة مش بس ان احنا نقول للناس تعالوا، ومش بس ان احنا نستنى ان بعض الدول او يعني شوية دول بشكل عام ترفع الحظر عن مصر. طب تشجيع السياحة حاجات كتيرة قوي ممكن تعمل، في تسهيلات كتيرة جدا ممكن تتسهل لأي حد جاي من بره. ممكن محتاجين شوية ماركتينج زيادة، عندنا خبراء كتير جدا في مجال الماركتينج، عندنا خبراء كتير جدا في مجال السياحة، مش بس دور وزارة السياحة أو هيئة تنشيط السياحة، ده دورنا كلنا، الشركات، البيزنس مان، المستثمرين بشكل عام، المصريين والأجانب الموجودين في مصر، أكيد ليهم أو عليهم دور يقدروا يعملوه. مثلا لو حابين نتكلم في مجال السينما، تعالوا كده نفكر مع بعض، لو في السينما قلنا وسهلنا إن الناس نجوم هوليوود، نجوم بوليوود زي بوليوود بقت هوليوود التانية، ممكن نعمل مدينة، احنا عندنا مدينة التاج الإعلامي، لكن عندنا حاجات أكبر بكتير جدا، عندنا مناظر مش موجودة في أي حتة في العالم، زي ما شفنا مع بعض في أسوان، شفنا في الأقصر، شفنا في الغردقة، شفنا في اسكندرية، شفنا في القاهرة، عندنا أماكن ربنا حبانا بيها مش موجودة في أي حتة في العالم. طب ما نفكر شوية ونحاول إن احنا نستمتع ونستخدم الحاجات دي، نسهل شوية للناس، نعمل إيه؟ نديهم تسهيلات، يوم يجوا يصوروا، الميديا كلها تيجي تشتغل، تفتح آفاق، الناس تشتغل، تفتح بيوت، السياحة هترجع بشكل كبير. وزي ما قلنا وبنكرر مليون مرة، عماد الاقتصاد المصري هو السياحة، كلمة السر هي السياحة. طيب عشان الناس دي تيجي لازم نسهل، عشان الناس تتحرك داخليا، السياحة المصرية المحلية، لازم ان احنا نسهل شوية في اسعار تذاكر الطيران زي ما ناس كتير قالوا لنا، ممكن نسهل شوية في التنقلات، ممكن نسهل شوية ونفتح أسعار الفنادق، وده اللي حاصل في جميع محافظات مصر السياحية كمان بالذات زي الغردقة وشرم وأسوان والأقصر. الأسعار لما تهدى شوية تقوم نشجع الصناعة أو السياحة المحلية، تقوم أي ولي أمر يقدر في أي أجازة يومين أو ثلاثة أيام ياخد مراته وياخد ولاده ويبتدوا يتحركوا، يجوا في أوتيل زي ما احنا موجودين هنا في أسوان مثلا، يقوم الأوتيل يشتغل، هو يتفسح ويوري ولاده الحاجات اللي هو بيدرسوها في التاريخ، اللي بيدرسوها في المدارس، نقعد نحفظها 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 ونيجي في الامتحان نكرها، وبعد كده بعد سنة أو اتنين ما نفتكرهاش. طب لو جينا وقعدنا وعرفنا ان ده معبد مثلا فيلة، واتأسس سنة كام، وبعد لما غرق وطلع وعملوا ايه، ومين اللي أسسه، وكان حكاياته بتحكي ازاي، وبيتقال عليها ايه، والكلام ده كله، هترسخ المعلومة في دماغي او في دماغ الطفل، وتفضل معاه طول العمر. عايز اقول ان العملي جنب النظري مهم جدا، مش النظري بس، دي عبارة عن فكرة من بلاد طيبة بنقدمها. زي ما احنا عارفين مشاهدينا، اول حاجه زي ما قلنا قبل كده بتهم السائح بعد خروجه من المطار، الاوتيل هيقعد فين، هيقضي الاجازه بتاعته ازاي. عشان كده هيكون معانا احد مديري اهم الفنادق في اسوان، مسيو جول انري ادوار. bienvenue sur la chaîne satellite égyptienne. Je vous en prie. Je voudrais déjà m'excuser parce que je ne parle pas l'arabe et c'est vraiment dommage. J'aurais vraiment souhaité m'exprimer en arabe directement. C'est pas grave, on va parler un peu français, d'accord? Ok, alors, est-ce que vous pouvez nous donner une petite idée concernant cette place historique, si je peux utiliser cet adjectif-là? Nous avons donc trois dans le monde actuellement, un à Amsterdam, un à Carthagène en Colombie,
un troisième ici en Égypte et, pardon, excusez-moi, un quatrième qui se trouve à Hanoï au Vietnam. Alors, ce sont des hôtels qui ont une histoire et bien entendu, l'histoire de cet hôtel, vous le savez comme moi-même, c'est un ancien palais. C'est un monument qui date de la fin du 19e siècle. Donc, il y a toute cette qui a été rénovée aussi entièrement il y a 2 ans. 2 ans et demi plus exactement. Donc il y a tout ça qui fait que c'est un endroit assez spécial et c'est un produit assez spécial. Nous nous sommes un peu baladés dans les couloirs et les suites de cet hôtel. On a vu qu'il y avait des suites à Agatha Christie, au roi Farouk, à Ahmed Zouheil, à Magdi Yacoub, à Omar El-Sherif, à Tenhamam, à plusieurs célébrités, si on peut le dire. Alors, pouvez-vous nous parler un peu de ces suites-là? Alors, les deux principales suites sont celle d'Agatha Christie et celle de Winston Churchill. Alors, Agatha Christie, inutile de la présenter, c'est quand même la personne qui a écrit Mort sur le Nil. D'ailleurs, dans cet hôtel, le fameux roman, et puis qui a été mis sous forme de film à plusieurs reprises. Winston Churchill, c'est l'ancien Premier ministre britannique. Mais à part ça, cet hôtel est connu plus exactement parce qu'il y a un certain nombre de célébrités, et je crois que c'est l'un des rares endroits dans le monde où on a autant de célébrités qui ont séjourné dans le même endroit. Alors, pour ne citer que, vous avez cité le roi Farouk, enfin, Omar Sharif, les présidents français de Giscard d'Estaing, Mitterrand, et puis Nicolas Sarkozy, Condoleezza Rice, j'en passe et j'en passe. Donc, que ce soit les personnels des célébrités internationales, européennes ou américaines, mais aussi du Moyen-Orient. Nous avons beaucoup de chers d'Arabie Saoudite, des anciens rois et des Émirats Arabes Unis. Et c'est ce qui fait en réalité toute l'histoire de cet hôtel. C'est un palais unique et qui a toute une histoire derrière. Et je crois que quand on passe dans les couloirs de cet hôtel, non seulement on voit les images et les photos de toutes ces célébrités qui sont passées ici, mais on sent qu'on est dans quelque part où il y a eu l'histoire. C'est vraiment historique et on le ressent. Voilà. C'est le mot exact, historique, voilà. Ok, et si on veut parler un peu du gouvernorat d'Assouan, de cette ville historique, vous avez vécu ici à Assouan combien de temps? Pour combien de temps, s'il vous plaît? Malheureusement, je ne suis venu qu'il y a 7 mois, mais ceci dit, je découvre pratiquement tous les jours. Alors, Assouan, comparé au reste de l'Égypte, bien sûr, n'a rien à envier. Vous savez, vous avez un pays fantastique où il suffit de creuser avec une pioche 5 cm et vous avez automatiquement une relique historique qui apparaît. Donc c'est un endroit où, ma foi, j'ai vécu précédemment en Égypte, où j'adore, et à cause de ça, parce qu'on sent qu'il y a une présence, on sent l'histoire et on sent tout. Alors, Assouan, bien sûr, quand on parle Assouan, on pense aux temples, aux différents temples, on pense aux villages nubiens, parce que c'est quand même en pleine terre nubienne. Tout le monde sait qu'à un certain moment, il a fallu déplacer pour construire le barrage, les différents barrages, déplacer des populations et aussi remonter des temples. Alors tout ça fait partie de toute l'histoire de Assouan et de la haute région, quoi, de la haute Égypte. À votre avis, quel genre de clientèle aime vivre et passer ses vacances ici à Assouan? Alors, j'ai tendance à dire que les gens qui viennent en Égypte, pour visiter l'Égypte, il faut le faire en 3 parties. Il y a la partie Caire, qui est donc avec Alexandrie, et puis la partie musée, et puis la partie le Sinaï, la mer Rouge, qui est davantage réservée aux gens qui veulent faire du tourisme de la mer, des plages, le ski nautique, enfin la plongée, tout ça, et éventuellement visiter la Jordanie et Israël. Et puis il y a l'autre partie qui est la Haute-Égypte. Alors, ce sont des séjours plus courts, ce sont des gens qui sont intéressés par la culture, ce sont des gens qui ont beaucoup lu sur l'Égypte, et ce sont des gens qui viennent en plusieurs parties et qui, si vous voulez, profite pour visiter tous les temples, le Abu Simbel, les différents festivals, comme chacun sait, cette espèce de unique histoire de l'Égypte. Alors, notre clientèle est différente. Ça nous permet aussi de pratiquer, bien sûr, des prix qui sont aptes, qui n'ont absolument rien à voir avec les prix qu'on trouve sur la mer Rouge, où il y a davantage une clientèle de masse touristique. Ici, c'est davantage sélectif. Ce sont des gens qui ont un niveau culturel déjà assez important et qui recherchent ça.
concernant la mer Rouge et le Sinaï. Vous avez déjà vécu ou bien travaillé à Taba, je crois, n'est-ce pas? Oui, j'ai travaillé aussi à Taba et c'est vrai que la clientèle est différente. Ce sont des hôtels de loisirs où des gens viennent essentiellement pour s'amuser au bord de la mer et puis profiter du soleil. Donc il n'y a pas vraiment de comparaison avec les clientèles d'ici. Et puis ils restent plus longtemps aussi à Taba. Ici, ce sont des séjours de 3-4 jours avec un truc très ciblé qui est combiné avec une visite à Louxor, avec les différents. La vallée des rois, enfin tout ce qui est à Louxor aussi. Donc c'est vraiment culturel, c'est pas rien à voir avec des gens qui viennent pour passer les vacances, non, absolument pas. Alors, d'après vous, comment encourager les Égyptiens pour venir ici, soit pour passer les vacances et pour aussi passer le problème de l'absence de la clientèle étrangère? Alors, si vous voulez, cet hôtel a été conçu essentiellement pour la clientèle internationale. Parce que, bon, comme je vous le disais avant, ça s'est bâti sur ça. La réputation de cet hôtel s'est bâtie sur que ce soit les célébrités européennes, américaines et du Moyen-Orient. Mais c'était ça. Donc, ce qu'on a souhaité faire, on a fermé cet hôtel pendant 2 ans pour le rénover et pour le mettre vraiment au standard de ces rois, de ces chefs d'État, de ces politiciens. Donc, le standard a été considérablement élevé. Malheureusement, nous n'avions pas de boule de cristal et nous n'avions pas prévu la révolution. Alors, c'est sûr que avec la situation actuelle qui se passe en Égypte, où les étrangers ont plus ou moins déserté l'Égypte, il fallait trouver une solution. Ce grand palace est resté à ses débuts avec un taux d'occupation relativement faible. Et nous avons, nous, à ce moment-là, décidé de réorienter complètement la stratégie marketing de cet hôtel, parce qu'il fallait attendre, qu'il fallait vivre. Donc, en attendant que les étrangers décident de revenir, nous nous sommes dit qu'il y a un marché pour cet hôtel en Égypte. Et nous avons donc fait un certain nombre d'actions commerciales, et nous avons découvert que la plus grande partie des Égyptiens ne connaissaient pas cet hôtel. Donc maintenant, ça y est, les Égyptiens commencent à venir parce qu'il y a, que ce soit les résidents étrangers qui vivent, les expatriés qui vivent en Égypte, et que ce soit donc la bourgeoisie du Caire ou les autres personnes d'Égypte, il y a un marché pour cet hôtel. Et c'est en ce moment, c'est ce que nous faisons. Donc nous avons, avec un certain succès, réussi à avoir toute cette catégorie de clientèle qui va bien avec cet hôtel, quoi. Est-ce que vous voulez transmettre un message aux touristes étrangers d'après votre position ici à Soissons? Écoutez, ce que je peux dire, c'est que l'Égypte, il faut se méfier de la perception qu'on peut avoir de l'Égypte quand on est à l'extérieur de l'Égypte. Il faut se rappeler que le rôle de médias, et puis bien entendu, je sais pas, ne le prenez pas mal, le rôle de médias, c'est de choquer, pour vendre. Alors c'est vrai que automatiquement, les gens auront tendance, et principalement les médias étrangers, ce qui est normal, à exagérer, à présenter les faits de telle façon que les gens peuvent avoir peur. Ici en Haute-Égypte, et je ne parlerai que pour la Haute-Égypte, hein, le reste je ne peux pas trop en parler, c'est quand même une région relativement calme. C'est une région où la ville d'Assouan, tous les gens se connaissent. C'est une espèce de grande famille. Et je crois que, à ma connaissance, nous n'avons pas entendu qu'il y a eu quoi que ce soit qui se soit passé à Assouan ou à Louxor. Oui, il faut simplement venir regarder. Et puis en visitant, on va se rendre compte soi-même que peut-être que les médias ou ce qu'on entend n'est peut-être pas entièrement vrai. Donc voilà, il faut venir, il faut venir pour voir. Et puis j'invite aussi à visiter tous les commentaires que vous pouvez avoir sur les médias ou les sociaux, les TripAdvisor ou Facebook. Et les gens qui sont venus, ils témoignent et ils disent ce qu'ils ont vu. Et je crois que le grand message que tous ces gens passent, c'est que Assouan est calme et que le reste de l'Égypte est calme. Et que, bon, bien entendu, il y a des manifestations, mais il y a les manifestations en France, hein. Je suis français, il y a des grèves pratiquement tous les jours en France. Donc, et c'est pas pour autant qu'on ne va pas à Paris. Donc, c'est pas, je crois pas qu'il faut vraiment avoir peur de tout ça. Il faut venir visiter pour s'en rendre compte, quoi. C'est tout. C'est ça, exactement. Alors, je vous remercie infiniment pour votre temps. Merci beaucoup à votre présence avec nous dans Beletiba. Merci, bien. Le plaisir a été partagé. Au revoir et puis, écoutez, je vais vous dire choukran. Merci.